Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sithetha ngemeko kaArsenal Villarreal. Uyatsho uArsenal Villarreal uthi ewe noko kuyazameka kwezi ntsukanyana athe waba ke uKaizer Chiefs. Utsho umfana omdala uthi ewe uyazama ukuphuthaphutha ukubamba le nto ifunekayo phaa Kaizer Chiefs ke ukubamba le culture ke yamakhosi ifunekayo xa ngumdlali ke weKaizer Chiefs. Uthi noko kuyazameka sekuzode kulunge, sezode naye ngene egiyeni ke ngokuyazi into yokubana ke xa udlalela iKaizer Chiefs ke funeka udlale kanjani. Uthi ke noko uyathembisa kuya kulunga lakhe icala. Masingene kanje ke thina ke mfana omdala, mabakunikeze rhoqo i-game time mfana omdala, ngoba kuyabonakala ikhona lento uyiphathiswe esandleni. Futhi ke iKaizer Chiefs ukuhambeni kwexesha uza kuyinceda mfana omdala. Ezinye nezinye ezi ningazimameli ke zogxekwa nokuthiwani xa thina sikubona ngendlela odlala ngayo xa ufakiwe. Laa nto iyasixelela into yokubana ke inkulu into ozanayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs mfana omdala kaVillarreal. Ndiyacinga nje edingekayo kuwe ukuthi ke bakunikeza ixesha loneleyo, ngoba ke noko akukubanga mfana omdala, ungena wenze. Sinethemba lokubana ke nale nkwenkwanyana ke yakwaBatman, uluka kaBatman, bazathe bamnikeze ithuba lokubana azibonakalise umfana omdala, ngoba kaloku naye wathengwa okanye wathathwa phaa kwelaa qela lakhe leCape Town Spurs edlala umfana omdala, bedlala kunye noVillarreal. And ke ngoku uyadlala uBatman. Isizathu sokubana ke kubane kuthiwa mncinci kakhulu abanesuwa phaa kuDDC andisunderstand, ngoba laa mfananyana uyadlala lowana. Futhi ke angafika benomohluko apha ke kwicala kusenior team yeKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs mayikhawulezise imsebenzise laa mfana kungakonakali, engakadikwa okanye naye azibona into yokubana ke wathatha isigqibo esirongo ke empilweni yakhe, end up umntwana selecela into yokubana ke ufuna uphuma phaa kwiKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs mayikhawulezise ke imsebenzise laa mfana kwaBatman, uza kuyinceda iKaizer Chiefs phaa ifumene iplayer iyawukhulela kubo esandleni, bancede kwiminyaka eminintsi ke esezayo. Ifana twatse ke nale kaVillarreal usemncinci naye umfana omdala, kodwa ke ndlela adlala ngayo noko asikabona ihlaba thina ngana namhlanje ke bangamnikeza ithuba uVillarreal lokubana akazibonakalise. Ewe bakhona nabanye ke abadlalayo iKaizer Chiefs, ayinguye yedwa, ziyadlala i-youngsters eziphaa kwiKaizer Chiefs, kodwa ke phaa naphaa kuyafuna ukujonga ukulungiswa. Abafana nofana noMdudu Zitshabalala, abafana abadala kuninzi kufuna ukulungiswa phaa. Kokuqala nje ngamzama phaa kuweight, umfana kaMdudu Zitshabalala bagade iweight yakhe ingathi ifuna uvuleka, ufuna uba mkhulu umfana omdala. Into yokuqala leyo ke iKaizer Chiefs ke mele ilwe phaa kuMdudu Zitshabalala. Eyesibini indawo ihlale nabe phantsi baxele into yokubana xa uphefuma kakuhle ngoLwesithathu yenza sure into yokubana ke nangomgqibelo usayibamba le performance, nangalaa mini usayibamba le performance. Uperforma kanye emveni kwe-5 games kanye emveni kwe-5 games, loo nto leyo ke ayizukunikeza abantu bakuthathe serious. Xa uyoungster performa kuzo zonke imatch kwenzela kubonakala into yokubana ke isandla ke usixhomile. Mfundo Vilakazi mele bamlungise naye umfana omntu, okanye ke bamtshintshe le position bamdlalisayo, nobamtraye ke kwenye position umfana omdala. Mhlawumbi ke naye kungamnceda kakhulu oko, ngoba ngoku kuhambe kubekho lapho naye afuna ke ukulungiswa khona. Ndithetha ke ngomfundo Vilakazi. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.